Hola, chavos y chavas, el día de hoy estamos aquí en otra vez en Sprunk RP, que me gusta mucho. Desgraciadamente tengo nueva cuenta, sí, pipipi, y me llamo, si quieren como agregarme en Roblox, me llamo Clever It 5, así. Ya no. Y voy a hacer todos los Sprunky Retaque. O sea, vamos a escuchar todos los sonidos de los Sprunky Retaque. Y empecemos. El primero es Bot Feliz. Así es. Y así suena. Tampoco no tengo el Santa Tuner, pero ya que. Siguiente horror, cuenta. Así es. Y así suena. Estoy empezando esto rápido porque después se me acaba el tiempo. Ay, pero siguiente, señor, ¿cómo se llama? Rastro, ¿qué se dice? Así es, muy bonito, genial, y así suena. Siguiente, pues otra vez el señor Rastro, pero horror. Qué bonito está, no tiene nada adentro, y así suena. Bueno, a ver si no hay otro acá. Sigue horror tomatosa, horror raro. Así es el tomate. Y así se va. Bueno, siguiente retaque, Wenda. O sea, normal, Wenda normal. Así es. No sé por qué ponen verduras. ¿Por qué? Pero así es. Así suena. Estoy enfermo, sí, ya sé. Siguiente, Camble. No sé por qué se llama así. Así es. Tan bonito como este. Y así suena. Siguiente. Vineria pelona, sí, por fin hay creador así, algo chistoso. Así es, ese suena. A ver, tengo una pregunta, creador. ¿Por qué pones todos los personajes de Sprunky, pero no pones a Grey? Pon a Grey un día, por favor. Pobrecito, lo estás ofendiendo. Nomás pusiste al Grey Mostaza, no manches. Ven aquí, así es Brut. O sea, Brut 5 beta. O sea, se llama Noco 5 Gold. Y así canta.
Siguiente, Mr. Su Luna. Casi digo Mr. Sun, pero no es Mr. Luna. No hay nada. Bueno, así es, tan bonito. Ya se encanta. Ok. Aquí, siguiente, pues, Mr. Happy PC. No manches. Ok, aquí estamos otra vez. Y aquí está Mr. Happy PC. Y así es. Y tiene cosas adentro. Como eso. Todo eso. El creador lo pone todo eso para que no se den cuenta todos, pero si lo ponen una cámara aquí. Espera. Así canta. Hello, would you like to be happy today? Come on, cause it could slow us. It's such a fun time. Ya me voy, aquí. No te creas. Siguiente. Murrona y Mirrem. ¿Qué? Winroom. ¿Qué significa eso? Ahí están. Así están bonitos. Así están. No sé si son, no, yo no sé si son navidades. Así son. Me encantan. Los que no saben de estos dos es que estos sí son de los Spunker Ataque. Y... ¿por qué me puse este? Espérense. Y bueno, ya que... Y estos son Spunker Ataque, sí. Porque no sé, el creador de los Spunker Ataque pusieron eso. Bueno, ya que este es el Mr. Fun Computer Feliz, Happy, o sea, pero ya no es Happy. Y así suena. Ok, ya estamos arriba. Y sigue Novisor. Fíjense, ya me lo puse que fue. Bueno, así es Novisor. Y así suena. El siguiente es Sprunky Ataque Parque. Este está bien bonito, este está bien hermoso. Y así suena. Ya me di cuenta que me faltó la planta esta. Bueno, así es como el Santa Tuner. Y así encanta. Chido. Bueno, como ya probamos este, sigue el Logipop Cat. Chido. Bueno, ahí está hermoso ese gato. Creo que ese es el gato del creador. No sé. Díganme en los comentarios si es el gato del creador, porque no es el gato normal. Así es, y así suena. Chido. Siguiente, misterioso. Espérense. Misterioso Retaque. Sí, este es de Retaque. Miren qué bonito. Pues lo pongo más. Ahí está. Así está bien bonito. Este está bien hermoso. Me gusta mucho. Pero falta uno. Falta el boyfriend de Retaque. Ese falta. Falta otros más como Grey. Como... No, Mr. Computer ya salió. Bueno, ya que. Y así canta este oso. Oso el Mr. Roso. I love standing
Let's be friends. Bueno chicos, si les gustó el video, la línea suscríbete. Y si me faltó un Sprunk de ataque, díganme en los comentarios. Bueno, con esto ya todo. Bye.